Croeso cynnes i'r sesiwn hwn o Esgyrn am Oes, Bones for Life. Beth yw Esgyrn am Oes? Rhaglen yw hi I gryfhau'r esgyrn. Datblygwyd hi gan fenyw o'r enw Ruthie Alon. Dyma hi. Pic ar y ffordd. Ym mis Ionawr eleni, dathlodd Ruthie ei phen-blwydd yn 90 oed. Dros y 30 diwethaf, mae hi wedi sefydlu grwpiau esgyrn am oes ledled y byd. Ble mae'r angen ar gyfer rhaglen o'r fath? Mae osteoporosis yn mynd yn fwy eang ac mae hyn I raddau helaeth yn ganlyniad i'n bywydau eisteddog, yn un llawer llai fwyog nag ein hynaffiaid. Mae diffyg symud yn achosi llawer o broblemau, nid osteoporosis yn unig. Ystyriwch gylchrediad y gwaed. Mae disgwrciant, gravity, yn helpu'r gwaed I lifo I lawr. Beth sy'n helpu'r gwaed I lifo I fyny? Symud. Cerdded. Heb symud, mae'r cylchrediad yn arafu. Pan mae cylchrediad yn arafu, mae'n mwy anodd i'r corff gael gwared o docsinau. Iaith esgyrn yw pwysau. Y pwysau sy'n cael ei gynhyrchu wrth gerdded ar wyneb ein planed. Heb y gwrthdaro reolaidd hwnnw a disgwrciant, gravity, mae ein hesgyrn yn gwanhau. Ystyriwch gofodwyr. Ar ôl misoedd yn unig yn y gofod, ydyn nhw ddim yn gallu cerdded mas o'i llongofod nhw ar ôl dychwelyd. Maen nhw'n rhoi cyfweliadau wrth orweddo stretcher neu o gadeiriau olwyn. Maen nhw wedi colli cymaint o ddwysedd esgyrn, dyw eu sgerbydau ddim yn gallu eu cefnogi nhw. Ond, mae'n bosibl adfer y rhan fwyaf o'r ddwysydd esgyrn a gollwyd ar ôl rhaglen gaeth o ymarfer corff. Nad ni mor ifanc a heini a gyfodwyr, mae'n bosibl arafu colli dwysedd esgyrn a weithiau ei wrthdroiau. Senario arall. Ystyriwch ferched yng nghefn gwlad Affrica sy'n cario pwysau trwm dŵr enghraifft ar eu pennau. Maen nhw'n gallu cerdded am filltiroedd. Maen nhw'n gallu cario hyd at dreian o bwysau eu corff. Ac mae osteoporosis yn brin iawn yna. Pam? Mae tystiolaeth gref I awgrymu bod eu hosgo a'i harddull symud yn rhoi immunydd iddyn nhw rhag toriadau osteoporotig. Mae cysylltiad rhwng y dau senario, gyfodwyr a chludwyr dŵr, a Ruthie Alon. Mae hi wedi gweithio gyda NASA gan ddyfeisio ymarferion addas ar gyfer gyfodwyr. Hefyd, mae hi wedi treulio amser gyda'r Masai yn nwyrain Affrica, yn arsylwi a dadansoddi eu hosgo a'i symud, fel y gallai wedyn ddysgu pobl fel ni, sydd wedi colli'r gallu I symud fel y bwriadodd natur.
Yn aml iawn, mae pobl yn dweud, dwi'n cerdded llawr, ond dwi wedi derbyn diagnosis o osteoporosis. Os ydych chi'n cerdded gyda'r gwddwf a'r meingefn lumbar wedi ei cywasgu, bydd pob cam yn gwaethygu'r problem. Ni fydd y pwysau sy'n adeiladu asgwrn yn gallu teithio trwy'r sgerbwd. Bydd yn mynd yn sownd lle bynnag y mae problem. So nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar fideo. Mae'n hawdd i'r cefn i gwmpw wrth eistedd ar ddodrefn modern. Gawn ni ddechrau gyda'r ymarfer sy'n ein annog ni fod yn fwy union syth. So, gwnewch 2 ddwrn llach a'i gosod nhw y tu ôl i'r pen ôl. Croeswch y pigwrnau. Peidiwch ag edrych i lawr. Peidiwch ag edrych i fyny. Edrych yn syth ymlaen. Ar yr un pryd, gwasgwch beliau traed i'r llawr, gwasgwch y dwrnau i'r gadair, a gwasgwch y pengliniau gyda'n gilydd. Yna ymlaciwch. Gwnewch hyn sawl gwaith. Yn araf ac yn ysgafn. Defnyddiwch 20% yn unig o'ch gallu llawn. Y tro nesaf, byddwch chi yn yr ystym estynedig. Daliwch chi a bawnsio yn ysgafn. Daliwch i wasgu'r pengliniau. Yna ymlaciwch. Ydy'r cefn yn teimlo'n fwy parod i eistedd yn union syth heb cefnogaeth? Unwaith eto. Dwrnau y tu ôl i'r pen ôl. Llygaid ymlaen. Pigwrnau wedi croesi. Pengliniau wedi gwasgu. Y tro nesaf, daliwch. A bwnsio. Yna ymlaciwch. Sut mae'r cefn yn teimlo nawr? Mae llawer o bobl yn profi poen yn y gwddwf neu yng ngwaelod y cefn. Mae achos y problem yn aml yn gorwedd yn yr ardal rhwng gwddwf a meingefn, y thorax. Os gallwn ni helpu y thorax i fod yn llai stiff, bydd hyn hefyd yn helpu'r gwddwf a'r meingefn, lumbar. Yr enw ar yr ymarfer hwn yw morning towel, towel bore.
Os dymunwch gallwch chi wneud yn y gawod. Bydd angen sgarf arnoch chi. Mae yna 3 ystym. Ystym 1. Sylwch ar symudiad y fraic dde. Mae'n troelli i lawr ac i fyny. Cydiwch yn un pen y sgarf. Daliwch y pen arall ychydig o dan yr asgwrn coler chwith. Nid yw'r llaw hon yn symud. Wrth i'r llaw dde dynnu'r sgarf i lawr, mae'n troelli. Wrth i chi ymlacio'r tynnu, mae'r braig yn troelli yn ôl. Sawl gwaith. Allwch chi deimlo bod y sgarf yn symud vertebrae yn y cefn. Y tro nesaf, ydych chi'n tynnu y sgarf i lawr, dal y safle a cherdded yn ei le. Yna rhedeg yn ei le, yn dyner iawn. Stopiwch, ryddhau'r sgarf a sefyll yn dawel. Sut ydych chi'n teimlo? Nawr, ystym 2. Mae'r llaw chwith yn aros yr un peth. Ond y tro hwn, mae'r braich dde yn troelli ymlaen ac yn ôl. Gydiwch yn y sgarf a troellwch y fraig ymlaen. Yna ymlaciwch yn ôl. Dwi'n galw hyn y Dalek. Sawl gwaith. Allwch chi deimlo bod y sgarf yn symud vertebrau rhwng y llafnau ysgwydd. Y tro nesaf, ydych chi'n tynnu y sgarf ymlaen, dal y safle, cerdded yn ei le. Yna, rhedeg yn ei le, yn dyner iawn. Stopiwch, rhyddhau sgarf, a sefyll yn dawel. Sut ydych chi'n teimlo nawr? Ystym 3. Mae'r llaw chwith yn aros yr un peth. Gwnewch fath o sling ar gyfer y fraig dde. Ni ddylai'r sgarf fod yn llac. Os oes angen i chi addasu, gwnewch addasiadau a'ch llaw chwith. Mae y fraig dde o'ch blaen wedi ei phlygu. Symudwch y fraig oddi wrthoch chi ac ychydig i'r chwith a draws y cwrdd. Yna ymlacio. Sawl gwaith. Nawr, mae sgarf yn symud ychydig y vertebrau ar waelod y gwddwf. Y tro nesaf, ydych chi'n tynnu y sgarf, dal y safle a cherdded yn ei le. Yna, rhedeg yn ei le. Yn dyner iawn. Stopiwch, ryddhau'r sgarf a sefyll yn dawel. Nawr, gawn ni weithio ar yr ochr arall. Ystym
1. Scarf dros yr ysgwydd chwith. Mae'r llaw dde yn dal un pen o dan asgyrn goler. Llaw chwith yn tynnu sgarf i llawr mewn troellwg. Tynnwch wedyn ymlacio sawl gwaith. Y tro nesaf, ydych chi'n tynnu'r sgarf i lawr, dal y safle a cherdded yn ei le. Yna, rhedeg yn ei le. Yn dyner iawn. Stopiwch, rhyddhau'r sgarf a sefyll yn dawel. Os dim dau, y daleg. Llaw chwith yn tynnu sgarf ymlaen mewn troell. Yna, ymlacio yn ôl. Sawl gwaith. Y tro nesaf, dych chi'n tynnu'r sgarf ymlaen, dal y safle. A cherdded yn ei le. Yna, rhedeg yn ei le. Yn dyner iawn. Stopiwch, rhyddhau'r sgarf a sefyll yn dawel. Ys dim rhi, y sling. Mae'r sling yn dal y fraig chwith o flaen y corff. Symudwch y fraig ymlaen ac ychydig ar draws y corff sawl gwaith. Nawr mae sgarf yn tynnu y vertebra o'r waelod y gwddwf tipyn bach. Y tro nesaf, dych chi'n tynnu'r sgarf, dal y safle a cherdded yn ei le. Yna, rhedeg yn ei lle. Yn dyner iawn. Stopiwch, rhyddhau'r sgarf a sefyll yn dawel. Sut ydych chi'n teimlo? Cerddwch o gwmpas yr ystafell. Sut mae cerdded yn teimlo? Enw yr ymarfer nesaf yw cymwrth cyntaf i'r meingefn, the lumbar. Cerddwch o amgylch yr ystafell. Gwrandawch ar y meingefn. Ydy yn teimlo yn dyn? Sut i wella'r meingefn? Sefwch mewn safle cam. Gyda'r pengliniau yn feddwl. Gwnewch 2 ddwrn rhyd a'i rhoi ar y penol. Pwyswch i mewn i'r cnawd a'i dynnu i fyny tuag at y waistline. Yna ymlaciwch y ddwylo. Sawl gwaith. Dynwch y cnawd i fyny, yna gadewch iddo fynd. Cofiwch anadlu. Stopiwch a sefyll yn dawel. Ydy'r pelfis yn hongian yn haws? Mae hyn yn golygu bod eich meingefn yn fwy abl i ryddhau.
Unwaith eto, diolch ar diwrnau i'r un safle. A dechrau tynnu'r cnawd at ei gilydd wrth y waistline. Rhyddhau tensiwn gormodol yn y breiciau. Tynnu i fyny a'i ryddhau. Tynnu i fyny a'i ryddhau. Sawl gwaith. Y tro nesaf, cadwch y cnawd wedi'i dynnu i fyny a cherdded yn ei le. Cofiwch blygu'r pengliniau. Stopiwch, ryddhawch y diwrnau, a sylwch i ba raddau y mae'r pelfis bellach yn hongian. Ildiwch eich coccyx i ddisgwrciant. Dychmygwch fod eich coccyx yn cael ei dynnu i ganol y blaned. Unwaith eto, diolch ar diwrnau i'r un safle a dechrau dynnu'r cnawd at ei gilydd wrth y waistline. Tynnu i fyny a'i ryddhau. Tynnu i fyny a'i ryddhau sawl gwaith. Y tro nesaf, cadwch y cnawd wedi'i dynnu i fyny a rhedeg yn ei le. Rhedwch ar beli eich traed. Cadwch y pengliniau yn sionc. Deimlwch y pelfis yn suddo ac yn codi. Ceisiwch osgoi gormod o symud i'r ochr, o ochr i ochr. Stopiwch a sylwch ble yn y corff dach chi'n teimlo unrhyw newidiadau. Cerddwch o amgylch yr ystafell. Allwch chi synhwyro unrhyw welliant. Gofalu am y danydd. Mae gofalu am y danydd yn bwysig iawn, yn arbennig ar hyn o bryd. Dyn ni'n gallu gwneud hyn trwy ofalu am yr esgyrn, uwchben ac o dan y danydd. Yn yr ymarfer nesaf, byddwn ni'n defnyddio pwysau ysgafn yn llorweddol ac yn rhythmig fel cerdded. So, dach chi'n gallu pwyso gyda cynghorion a'ch bysydd mynegau, migwrn y bysydd mynegau, neu migwrn y bysydd bach. Eich dawys chi. So, dach chi'n edrych yn syth ymlaen. Dechreuwch o dan y danydd canol. Gwasgwch fysedd neu migwrn bob yn ail i'r deintgig. Cerddwch i ochrau eich ceg yn y ynol i'r canol, sawl gwaith. Peidiwch â phwyso yn rhy galed. Cofiwch i gain y cant yn unig.
Stopiwch. Allwch chi deimlo un rhyw goglais yn y deintgyg isaf. Mae hyn yn llif o gwaed gan ddod â maetholion i'r asgwrn. Gawn ni rhoi'r un bydd i'r asgwrn uwchben y dannedd. Dechreuwch yn y ganol ac yn gweithio tuag at yr ochrau ac yna yn ôl eto, sawl gwaith. Os ydych chi'n gwneud hyn bob dydd am ychydig funudau yn unig, bydd eich dannedd a'ch deintgyg yn elwa. Stopiwch a mwynhewch y deimlad yn eich deintgyg. So, gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r blas hwn o Esgyrn am oes. Diolch yn fawr iawn am eich diddordeb. Am wybodaeth bellach, cysylltwch â fi yma. So, llun ar y ffordd. Diolch yn fawr iawn.